Ekdom smoke ni pork khai tei ko. Oh. Nangya. Background music. Bisma rom dari khe. Hi. Dam de klang dam de. Flying kiss ri klang de. Ani bajai Poncholok khe sokpaikha. Hingke nwng ano khatang liya de. Nwng ano feel khai no rwkhna ble Sprite. Abo da kok na. Tamo sakha. Tamon. Marjak de mic bai. Omo kwtal. Tam brand ni phone de. Passion da mo? Passion ni da. To, tini shooting kheto lai kwcharo. Ekdom tei tamo sasinai mo kheto kwcharo. Harpik bo aswkno available. Harpik bai chwng shoot khe paikha. Khoroknwi phaibai di. Artist khoroknwi, cameraman khe kwrwi. Camera nangya jat sini mo tini ni shoot rok. Omo o jora o mane omtwi hai jora chwng tei mangalak bwla. O mai ni season tei khe pai thanai. Omo bai chwng khati narwkha. Bai phaikha footage. Chini mo raw video jat. Single shot ben paini jat. Omo ta poribesh yang ni. Yang no puli bari den ta no pore ma ta phai bati yang. Pisung thang da ta phai. Yang tini thas tong laha. Shooting spot. Yang kaisa. Tei waisa yango mai cha phaio. Chini motha ni sikla rok pandemic ni bagwi picnic thangmaya. Oh, lama sika songo tong aphuru. Bo lama sika, iko lama no, o lama suja. Pandemic ni. Boroi, boroi, tongmai ngono boroi. Oh, haja. Thik no wngkha. Boroi. Yango se picnic ma phaijak. Du. Simlang phaikha tao. Khai bose, bangya khona bisi. Eko bangya kho horo kaisa, o yang, yang. Oro simi ta study. Om joto no Simlang na? Om Simlang area. Ekdom. Vibes. Ayang tola o tong. O ente kaisa lama tingga kri jaga rok sai thalama khabado. Ang jaga siru, ang jaga siru. Abo saimango. Koi bosor swkang ni abo. Amo kosong ni rikari. Daron bison. Oh, acha, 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 acha. Iko oro khai koni, iko kikiri khela se. Androso project mo. Samne. Oro Androso project. 80,000 ta buphang tongo oro Androso. Khe ta bolong jai khejak liya ta. Khe ayang phasing nong yang dai sago kulo. Omo khai Androso tongmani ayang go. Androso bagan tongma hai, sorkar ni tam jani. Saboni chin da? Nong ye, nong ayang nong kulo ayang sago. Ayang saka o de. Oh, isai mangkha. Omo khai to Langma Academy. Oro bwswk class oro? Oro six rok wngkha na. Six. Government project. Chini ayang ni borok se. Chwng aswk din ni pore tini chance mankha. Monorama mo tamo ekta sauce. Tei norok nukha na oro koyekta piece. Try khlai. Try khlai nai. Kwtal mo. Mangso bai soya sauce belai miliya na, belai bangkha na. O metha na do, metha o kisti metha. Hai khe. Do kisti baraya. Kisa na? Tiksa, tiksa. Tiksa. Bas, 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 bas. Tormani. Bas. Sauce bahai mlasa kisa. Tam thentri bahai mano kisa. Tino. Chowmein nogo soya sauce ya, chowmein chini yama khane na. Ino muituma kha ang nugui. Tam ni mo? Almond da, tam khamo. Soybean ni ta. Soybean da. Soya sauce ke soybean. Ya ton lagan bahamo. Lemon juice hwnkhe lemon ni ado. Soya sauce ke soybean. Soybean thokma kok sele tar mane. Bas. Ekdom loading loading tongkha buphang. Ba, ito process. Tang irjakha, tini camera ni lens open khamwi mano. Color se nai phikha bwle, twrwk twrwk rwmani 1 minute se kadrop khuna. Tabuk o jaga ni mosola ni bagwi. Tam saimaliya mo modu hai kaisa. Nok thaising nukha na. Omo hwnkhe dumbur ni paitubani. Tabuk use khaijak ko. Next room borok phan sogwi mano. Tabuk butter kaisa kaisa khe rwjagwi tongo saka o. Butter pork dang sinai mo. Butter chicken to tongo, thik ase. Butter pork. Bah. Taste phaisinai mo tini. Soya sauce. Jeta thasing bo rwjak. Tabuk tei kisa kisa khe abo just full drop, bahai nokha drop. Omo ulta phirok khe tei waisa ma rwna hai ma tongo jeta. Waisa bai tei paiya kho. Thaba bo thik khe mankha. Tei hor nokha ya jat. Yang yang. Hor bai ako bai ekdom mili sukha. Pap, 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 pap. Biyangni siyari kobor khacha buphamo. Sera. Omo ekdom smoke ni pork khai tei ko. Smoke flavor. Smoke flavor. Omo bahai pura. Bahai khe pura hoku hoku bahai khe ri ri ra. Je chaya rok. Khe chwngwi mala khe borok saimanai mo. Ori rogo pura hoku bahai. Hoku bahai. Oh, lai khe. Bagwi tak ready, lai bwlai bo tangkha, ekdom kwchwng, watwi bai sujak, tei songni wngjak. Lai bwlai bai ekdom mwchang sukha, tong tabuk chwng outdoor. Chanani swkang kisa decoration bo nang bwla aboni bagwi tabuk planning mafik decoration cholinai. Hwnkhe oro tabuk chilli sauce sujak sinai. Jeta agini bo sajak dumburni hinwi. Bas no, wngkha, milikha. Bas, decoration done. Tabuk mono photo yago ma tini bwlasa. Tabuk time wngkha. Tei kon kok kwrwikha. Mo khobor tongo logi. Chili sauce bai. Kari borabor khe saiman. Mano. Rompe bazar ni bai phaiwi mwchangkha. Yo hable. Thoga. No aswk hoku theng phaima nukho na. Na hoku tak chini bwskango nangjak no. Chini bohogo hapkha hoku. Moso yokha. Direct. Burger hall ni moso. Muluk. Tei se moso bwladi. Tu tlang din sai tongo. Ya, muluk. Tengyan tei. Nangya. Desi buphang mo. Ekdom loading, loading pura. Colour ekdom white wngwi. Tini je chwng wahan song tongmani mo thok sara mui songwi tongo. Wahani thok bai. Wahan no hisab thok se nangya. Extra thok phaio khe. Next hwnkhe chwng chini area rogo tei chaliya. Kam kwlai khaisa chwng song lai. 10 minute mun. Adha din mun na. Muchung na bai. Ang dor muyam. Oto khana 20 minute rok sokona. Tubo. Adha ghonta. Adha ghonta. Ko han bla khe mun leo. Chini pun bokhor rok chwng nai hika 300 taka. 250 dan sakamo? 250 hwnkhe pun bubuk 300, yakung 300 per kilo. Next time o chwng use khlai sinai. Eta kma khain thang. November to tongo no chini bagwi khatijak. Twima kotoro. Twima to twisa siro abo. Gumro chwng thanai nai. Aphuru jodi muya khe karai sim chini last option. Yokha yokha. Hoi. Yok khumni mor nung sarai phuru hai. Ang bo nungo. Mo. Kari. Chapai sire. Nade. Chapai sire. Asire. Asire. Ngi nari hi. Asire. Tei last piece omo. Chini mo red meat haino. Bahan kono bla, mane mangso kaham no. Bahan ekdom kaham khe mono. Ekdom mane aswk khe mane tamni hangjak aswk khe tini hai kumun khe ma chaya kho ang. Agini tamo khe kwthwng kwthwng mang do. Tini khe pura ekdom soft. Mane rugwi pengjak hai wngwi tongkha mane hangjak hai. Hwnkhe omo jotono o smoke de nok thai nukmani agi hoku. Ang bai muno omo. Smoke flavor. Smoke flavor. Omo se bara tei munja. Omo se bara tei munmaya ta. Khas khamjinai. Aboni bagwi 30 minute jora tei hor mwthangwi mwswngwi mane tungri rwna hai ta. Hwnkhe puila swkang khe to chwng mangsono marinate khaikha. Marinate khai. Phaiya. Mano khum rok bo keha tamo rok try khai mano. Jibon chwng para ma tongya rok. Tabuk chwrai rok omo nok sai mangla. Omo no oro modu tongo, modu. Kisa, kisa. Modu. Ekdom kwtwi omo. Watwi nangjak bwla aswk kwrwi. Oh, watwi nangjak bagwi twi yang tongo ta. Omo khum onek taja taja omo ekdom twi o hai se. Common logi no o jaga bo omo khai tamnai. Sobita ni bana jak Sobita. Sobita. Sobita omo bwthai no thai tongkha do omo khe mala kanjak bwla da tin thaikha. Am bagwi omo flavor no hose nai ta. Omo cross khaijak o jaga o. Bo buphang o cross khaijak se do. Omo tehe tong. Amtwi nong khna. Ma chanai. Janing no, bejal no. Bwskango da? O, takhum rok no. Aswk khe pherjakna pala. Ni ko takhum kuphur. Kade, kade. Anje. Mangnwi. Ang na khamo. Dai tang khamo sung mo gari o. Tini. Ang thoklaijak. Omo no hangwi chakhai bahai no asole. Nang ki? Miya to chwng hang chalaikha. Omo le hai era kan hai ma tong. Je thasa hai jamo. Nam thasa jat no chwng chalai na takhum ba takhum ba chakhai kagwi thanglai po. Friendship. Ang bai khe aswk. Ang thanai tongmani. Mo na malai lai ang tonglai no se. Last musical meet baba. Rehearsal khe paikha, musical meet khe baba le. Main program khe nala, watwi najak phai sala dunia. Prank khayo, prank, chwngno. Watwi rok. Sai sati rok tiri bai lai. Sati dajak gari bo. Tak biyang jani waikha. Jaga waikha. Bino prank khaikha abo. Jing lai puma thangphuru tawa se bai ekdom satung se kwchwng. Traffic ang obostha thangkha abo. Jai hok chini church ni location chwng sok bai kha. Tini chwng drama khai nango short skit tai mwsamung rok kisa kisa mano tong hwla. Ahom bai gari phan dai simnai. Bisingo chagya bagwi se hwnkhe bising busung no watwi nangya jaga tuni khamu. Aita. Muti kaham da? Kaham no. Mo sam pai mase. Sati pok jao nai se mo. Mwchang ti ri mini mo mwchang ti. Bo short skit o paithak ni girlfriend wngla. Bagwi. Yes, naro phung kaham. Abo da koksa truck se paisidi. Nini to hanse manwi rok twlang nango yang yang. Paidi, paidi. Rinai, rinai, obossoi. Ei to. Ani bachwi Poncholokhi sokpaikha. Bahai tong bachwi Poncholokhi. Phung kaham pa. Chibai phaikha de. Aswk din pore phaimani. Ba. Khanang suka. Hambai. Hingkai, nang ano khatang liya de. Bro, bro, kode, chibai. Hai, hai. Ang sabo. Amo ang nukliya. Amo ang nukliya. Da, da. Twi thangna nung nagre. Welcome khaimani nongno. Hey, bas. Ang nokha da. Ang khe nini kota chit paper tam paper sing kamo. Chit paper dang kamo. Tam ni jok. Mane? Oni extra soup nanda. Order na nai. Limano? Limano? 3ta? Khela 3:30. Khela online. Khela nainani bagwi se. Phatirna hwnda? Yang gari siti sai maliya tini ang nogo. Tangwi jani bo watwi wamani logi logi phaikha bwla. Khe baji poncholo khibo ukuluk kajak. Ang bagwi gari kaliya ang sai maliya. Kisa chances tongo. A reason no hinwi da. Tabuk chwng kisa nogo hablaigrana. Dipor khiring khiring. Watwi siring siring, khiring khiring, siring siring. Chalo phir. 2.5 lakh komya. 2.5 lakh bike ni dam mo kisan kok yase. Okay, swkangni simi 2 din ang nogo nograi kaphaimani. Saijak tini khe thangsinai, aboni bagwi bo tei phainai hai phano khwnan sok pai tong hoijaknai. Thik no, class. Dago, safe journey. Gari laijamano naigede. O gari laijamano naigede. Hingke norano. Chabi to yagono. Omo haching sa kaimi agwi agwi harpek. Watwi wawi hai o rogo bo nuka rogo tam tongwi kha. Naigede bahai. Obosta. Mano na? Da ko. Oro lama tamo phunukmani do. Saka to guri bo do. Saka guri hwnphano. Ni obosta. Slippery wngwi tas kaliya. Thangkha. Mo tabuk. Ang gari no uklugo sulwi kana bo liya do. O MLD bo samung khai ang tongkha o jaga khai. Mane mechanical locking differential. Omo kaisa option tongo ta Bolero ni o off-roading ni bagwi. Mane teisa pressure khai to. Te pressure khai to kakhamo. Mane te speed khe kan nangmani ang khe. Aswk speed khe kajak liya bwla. Slow khe kakha. Bagwi o hai ta. Thik ase, mo baad mein uthayega, teisa watwi rok wawiya koi, je jaga tei yang side tei je twi hapmani, omoni solution, mane omoni biyang tei hap bang tin khulugwi naikha watwi waphuru khe saimankha. Khe amo ang thik khlai rwano. O borok pai aswk musical meet rok pai aswk wngliya, because gari a jaga o ang 4 hai tei 5 din ma toninai. Khe amo ang tabuk gari nango, just khe phano gari sara mane samung chaya hai tei eko. Karon bai pandal paikha tho, tak je sima si tongro tho. Ampore ulo thik khai se mano. Omo hai khe planning khlai chawi nakha hai tei eko. Tini bro Ashish bai bajwi poncholo khibo sok paijak. Khe borokno kisa kok salaigana hai tei eko. No ta watwi wai tongo do, watwi bangya sani diary ang khe ang teibo dai miyang thanai se aboni bagwi dai no ma rwgranai kisa usulwi kisa ang speed khe mane backup ma nanai ta speed khe backup nakha hwnkhe le dai man hai ma tong. Hwnkhe ang kisa kuna twi kisa ayang side twi ta ang kisa thangjai. Reverse nawi. Aswk year ni experience tabuk ang kisa use khainai gana. No phunukgana. Ano ang kisa bwskango seat no akugwi mana ganai. Thasing ang biyang tei watwi hap hap ya khe naimani. Kisa khulukna ono glass. Kakhanai ni gana o jaga ni simi. Oh, kaya. Ano sul sinai ang. Sulai. It boina de lama. Do, do, boina ona. Upai kwrwi kha. Ma bo sinai. मेरे को अभी पीछे जाना पड़ेगा। Backup nawi ma kasinai ang. Wngkha. Bas. Okha thang naigana. Speed o, ekdom speed o. Chalo. Oh, kwpal. Saka o bo Harpek nangjak. Nari obosta, bwskangni Harpek ni obosta. Tak dai khe tei ang dai miyang nai. Tin tei gari khlai liya, tak dakhang khe. Ani khe no khaisa nai. Speed o chalo. Chalo, speed o, speed o chalo. Speed o chalo, speed o, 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 speed o. Speed o, speed o. Ekdom tero tero. Ei, ei, wow. Pura MLD samung khaikha da oro khai. Mane mechanical locking differential ang dong samani. Amo kaisa sa guri khe, kaisa sa guri yangwi tongo. Mane bo guri bo aguk yang khe guri yangwi tongo, ta khe kaisa jaga o power ri rohoro. Omono off-roading khlainani bagwi kaisa jinis. Hwnkhe amoni kheno tabuk ang daisibka. Hwnkhe ang basi ponjolo kisa ang kok sai tonglaio. Omo ang ulo dai risiwano. Bas. Dai mankha. MLD tongmani features omono. Jekono gari o MLD tongno. Even mane 4x4 kwrwi wngkha hwnkhe MLD phano at least tongno, mechanical locking differential. Do, kaisa chaka no lock khai paio, jodi na chaka slip tong hwnkhe. Kaisa chaka o energy rw ta, je chaka mane grip o tongo, abono energy rw bagwi, hwnkhe kaimano ta. Teibo knowledge rw nang twrwk twrwk norok ani channel nai tong hwnkhe teibo experience wngnai gari ni. Yang naha de? Nwng ano feel da khaikha tini ni? Feel khaikha? Bap, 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 bap. Okay, nwng ano feel khai no rwkhna ble Sprite. Abo na kok na. Youth Fellowship ni registration ni link. Do you need accommodation? Tai loading, agoi lodging se abo. Nwng thuna bagwi jaga de na. Thik tongo. Hwnkhe nwng puila ek din da manjaknai, dui din da manjaknai. Are you vegetarian or non-vegetarian? Most important. Non-veg. Both tongo. Both, both, both tongo, both like both. Both. Chwng both rwnai jotono. Both rwnai. Non-veg chanai, veg chanai. First day, second day, both. Both. Both mang se, do you need recommendation? Acha, okay, yes. Number tamo name of the church. Bisi kun kwrwi bla ase. Easy no ekdom. Number ke just payment je khaisidi. Bah, ekdom. Online. Chini mothani sikla rokni rignai omo beng thaka. Prochur design. Omo ekdom. Omo kisa kormong tongkha do. Omo khai jori gwnang. Omo khai jori to tong. Omo jori gwnang. Different, different. Same, same, but different, different. Different. Acha, sing tong. Nwng kan na kya? Kaisa kanwi, kaisa demo rwla? Do nwng pha kanwi. Demo. Yagra, yagra. No kande khoroksa. Ko, Amri. Omo khai, omo demo do. Oh, acha, acha. Nwng kana. Offer tongsani. Sera, awesome. Awesome. Amri. Omo ang tei hachal smart thang ble. Naithoka. Kisa himwi phunukla. Ya, ya him thala. Wow. Wow. Da, kat bala je kan kare tesa. Kan kare. Tao borok Rachi bai kwnwi himwi phailainai Rachi. Kanne, kanne, kanne. Kanne himwi phailai gere. Chini tabuk saklom bai kwnwi him phailai, yango kisa role model hai khe. Fashion show. Da, ready? Music, background music, kako. One, two, three. Da, phailai de. Role model hai khe. Hai, role model hai khe phai de. Romwi phai de, romwi, romwi. Role model. One, two, three. Background music. Background music. Bisma rom dari khe. Hi. Dam de klang dam de. Flying kiss ri klang de, flying kiss. Thik tongo, role model. Ekdom mo officer mo thani. Tei shirt, chini shirt kwtal tongmani khai. Obo shirt, oro shirt tubujak tong. Oro chini shirt khe. Shirt thajing nungmani samyago. Shirt, shirt, Aimri. Nini shirt, shirt phunukna. Chini shirt hwnkha hwnkhe omo hai design, mane design se, sorry. Omo design, omo bai o rignai. Omo hai combination, hwnkhe norok chajak khna kha khlaio, omo hai simi. Hambai, hambai, hambai. Amde hai kheno chwng tini kisa misa practice khainani tongo. Duty khai chwng tak malai kho, koi bosor jani nangna saimaliya omo tai, 10-12 bosor rok nangana duty, chini bagwi ready wngnani. Chwla rokni khe kunu kwrwi, ano bwrwi rok simi. Thik tong. Orano. Tei san hola taisa. Wah. Signal sulani namo. Signal manai jat. Kok saya jat bisi. Servicing khaijak. Mobil rwkha mobil. Brake oil rok rwbaikha. SPD 20. Onek rare hai se, ma maya joto jaga. Rwchap de mic bai. Omo kwtal. Dam brand ni phone de. Passion damo. Passion ni da. Oh, Pulse. Pulse ni. Branded 7A. Thik ase, chalo. Do bosa bai side yango. Jotono yango. Suja bain. Musician rok ready. Current bo ready. Chwng tai le jat.